Аԥсны аспорт хылаԥшра азҭо аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа дазааҭгылеит иҳаҩсуа ашықәсазы ачымазара аҿкы иахҟьаны аԥкырақәа шалагылаз. Убри азы иазԥхьагәаҭаны ирымаз аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҳарак реиҿкаара залыршахеит. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ҳазҭоу ашықәсазы иналукааша хҭысны ишыҟалаз, ашьапылампыл асраҟны иҿыцу атехнологиа ахархәара иабзоураны ишиашоу ицо аефирала идырбаз амаҷқәа. Егьырахь араионқәа аҟны нас иҵегь еиӷьзар, хымԥада иаҳҭахын, иара мрагыларахьтәи аганахь иаҳа аудаҩрақәа зегь рыла ишыҟалагьы, убри аспорт аганахьгьы иаҳа нас иҟоуп. Очамчыра ақалақь аҟны аспортшкол ыҟоуп, аиԥыларақәа, иара имҩаԥыргақәагьы иаҳа иҟазар ақыҭақәа аҟны иаҳа хәыҷык иԥсышоуп, избанзар, нас аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аспортзалқәа ыҟаӡам, иара астадионқәа ахьыҟамгьы хырҟьаны нас имаҷу имҩаԥгақәо ауп. Уи анаҩсангьы нас иара конный спорт аҽыҩра аганахьалагьы ақыҭақәа ахысҳарақәа ахьыҟоу ауп. Иахьагьы ус иаҟаз зегьы дароуп, нас имҩаԥыжәгақәаз рацәоуп, иҟашәҵақәаз, ԥсыхәа ахьынӡамаз имҩаԥыжәгеит. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз 2021 шықәсазы ҳаспортсменцәа Аԥсни уи анҭыҵи иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы дазааҭгылеит. Хықәкыла абокс зхы иақәиҭу ақәԥара, аҽыбӷаҟазаратә спорт. Ашьапылампыл акәзар, акыр шықәса Аԥснытәи акоманда алшара рымамызт Урыстәыла жәларбжьаратәи атурнирқәа рхалархәра. Сынтәа амилаҭтә шьапылампылтә лигеи Шәачатәи ачемпионати рыҟны иқәгылеит Аԥснытәи акоманда. Цхыраарак аҳасабала иаҳхысуа ашықәсазы аспорттә еилакы 46 миллион мааҭ арҭеит. Это люди, друзья мои, братья мои, которые находились на территории России или на территории Абхазии, которые помогали очень сильно и спорту, и молодёжи, и республике в целом. Сейчас мы, на данный момент нам осталось в Цандрыпше закончить постелить только поле, остальные все работы проделаны. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу ашықәсазы ашьапылампылтә хәмаррақәа мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥысыз. Еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа акомандақәа рыбжьара ҳтәыла аҩнуҵаҟа имҩаԥган Аԥсны ачемпионатқәеи Ахраҿеи аԥхьахә агареи аиҩызаратә еиԥыларақәеи уҳәа 900 инарзынаԥшуа аматчқәа. Иааидкыланы ҳтәылаҿы ашьапылампыл рҽазыҟарҵоит 1500-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Аиԥылараҿы абри атәы далацәажәеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Тарас Ҳагба. Самый большой прорыв, который у нас получился, это прямые эфиры, прямые трансляции нашей высшей лиги. Очень много дел. Одна из проблем — это инфраструктура, которая не позволяет нашим детишкам развиваться как футболистами. Это очень большая проблема. То есть, если у нас есть в городе Сухум прекрасный стадион, также есть в Гагре искусственный стадион, остальные все стадионы в разных городах у нас в плохом состоянии, где нужна, конечно же, помощь со стороны государства, со стороны тех людей, которые имеют возможность нам помочь. Ашьацқьа злоу араб хылҵшьҭра аҽыҩқәа рааӡараҿы имҩаԥгаз аихшьаалақәа рыла Урыстәыла арейтинг аҿы аԥшьбатәи аҭыԥ ааникылеит Ахра Ашәба. Павловтәи арейтинг ала иара актәи аҭыԥ аҿы дгылоуп, Краснодар аҩбатәи. Сынтәа Ахра Ашәба иҿқәа 22 тәыла рҿы имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын. Урҭ рахьтә хәынтә актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, 14-нтә аԥхьахәқәа ирыԥсахеит. Иахьа нас Урыстәыла нас, аурыс нас иҳәынҭқарра нас даараӡа аԥсуаа ирацәаҩны нас аспортқәа хкқәа зегьы-зегьы рганахьала нас ақәгыларақәа даараӡа ибзианы иҟан, ақәҿиарақәа бзиақәа рацәаны иаадырԥшит. Нас абокс аганахьалоума, аҽыбӷаҟазара аганахьалоума, ақәԥара аганахьалоума ирацәаҩуп. Абас еиԥш аԥсуаа иахьа иҵегь еиӷьны ҳхы ааҳарԥшып ҳәа абас еиԥш нас зегьы ҳақәгәыӷуеит, усгьы егьыҟалоит. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Милор Шәлымба иҳәеит ақыҭа акомандақәа даара ишмаҷу иагьхьысҳауп ҳәа. Уи зыхҟьо аҽқәа рааӡараҿы ахарџь маҷымкәа иақәырҵтәуп, уи зегьы ирылшаӡом. Наҟ-наҟ рҭагылазаашьа еиӷьхарц азы адгылара шырҭаху иҳәеит. Иара убас аҽқәа аҳәаа рахыгаразы ауадаҩрақәа шрызцәырҵуа атәы азгәеиҭеит. Иааидкыланы сынтәа аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны аҩнуҵаҟа хәеицлабрак мҩаԥган. Иҳараӡак ҳара Ҳаԥсны ахьӡ ҭызго хаҭалатәи уаа шәоуп, аҽқәа бзиа избо, аҽҟазара бзиа избо, жәытәнатә аахижьҭеи шәхатә харџьала имҩаԥыжәго аусқәа акырӡа иреиҳаӡоу аиздаҭарқәа аҟан Аԥсны афлаг шьҭышәххьеит, шәа шәыхьӡ азыҳәан, шәҳәынҭқарра азы, шәаԥсуара азыҳәан иҟашәҵоит, ахәшьара аҳәынҭқарра аиҳабыра иарҭахьеит, иҵегь иарҭозар акәхап, ҳара абра итәоу ҳахьӡала аҽныгьы иҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Абокси зхы иақәиҭу ақәԥареи рыҟны иҟоуп аихьӡарақәа. Урыстәыла зҽазыҟазҵо, мамзаргьы Аԥсны иҟоу ҳаспортсменцәа ирымоуп алшара, иааиуа ашықәсазы Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала иреиҳау аренақәа рҿы ақәгылара. В декабре был первенство России Бориса Грекова. Это такой важный турнир, выход на Россию. Сформировали сборную. Два человека там присутствовали, это Возба и Кемал Квициния. Ну, Возба два боя выиграл, у него было пять боёв. А в четвертьфинал попал Квициния, он все, и второе место, серебро взял. Вот, и исходя из этого, то, что он взял серебро, он попадает в сборную Россию. Это выход на первенство Европы. Вот сейчас вот с января, в феврале где-то начинается сбор, и вот наш мальчик туда попадает, и даст Бог, это будет шанс. Качарава Саир, это тоже очень перспективный наш боксёр, который стал чемпионом России, первенства России. Ҳазҭоу ашықәсазы амҵәышәымпылазы Афедерациа хада ҿыц Ерасҭа Агәмаа далхын. Уи аспорт хкы аганахьала Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы аимадара рыбжьарҵеит. Иааиуа ашықәсазы Аԥснытәи акоманда Урыстәыла иалкаауа аицлабрақәа рҿы иқәгыларатәы азырыӡбхьеит. Официально первый раз наша команда была, значит, представлена в городе Смоленске. Прошёл турнир международный, там были, ну, очень много команд. Вот сейчас мы готовимся в 22 году. Уже, значит, мы по этому поводу переговорили с нашими партнёрами, друзьями, для того, чтобы уже собрать команду и ещё раз принять участие в этом турнире. 15 лет тому назад, когда Сергей Васильевич возглавлял Федерацию баскетбола, он тогда смог, удалось нашу команду, чтобы она принимала участие в Лиге Юга России. Сейчас этот вопрос решается вместе с Госкомспортом. Я надеюсь, что он будет решён положительно, и наша команда уже потихонечку выйдет на другой уровень. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мадина Вуԥҳа далацәажәеит аҿартә политика аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәсазы аилак ишымҩаԥнагаз 20 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым акциақәа. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Урыстәыла ауаажәларратә еиҿкаара «Наследие» аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит. Иара убасгьы аҵыхәтәантәи агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргоит ақыҭақәа рҿы, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ирҭаауеит. Аспорт федерациақәа рнапхгаҩцәа Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа иахь аҳәара ҟарҵеит аҽазыҟаҵарҭатә залқәа русура ахацыркразы. Афедерациа ахадацәа ражәақәа рыла, аспортсменцәа иахәҭоу азыҟаҵарақәа рауам. Аҳауа цқьаҿы еснагь аҽазыҟаҵарақәа ауам, уи иахҟьаны ҳазҭоу ашықәсазы ҳаспортсменцәа рхы аладырхәраны иахьыҟаз аицлабрақәа жәпакы аанкылан. Беслан Џьапуа иҳәеит, ҳтәыла аепидемиатә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо иабзоурахоит анаҩстәи ҳусура ҳәа. Аиԥылараҿы иара убасгьы иалацәажәеит аспорт ҭыԥқәеи ашьапылампылтәқәеи аҽазыҟаҵарҭатә залқәеи рзымхара азҵаарагьы. Аспорт аҿиараҿы Аԥсны Ахадара ирылшо ала адгылареи ацхыраареи рырҭалоит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Асида Саӷариа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.